silo si le amah kan thangṭhatnak kan biaknak hram kan thawk hna lai i nihin nangmah le keimah zungzal nunnak kan conak hnga caah Jesuh nih a nunnak a pek ni le thla camtuak ah a biakinn ah phan kho hlah hmanh sih law amah lila nih thluachuah a pekmi hna mifim mi hna le mithiam mi hna hmang in online te zong in amah thangṭhat kho ding le bia kho ding in caan ṭha a kan sertu kan biak kan Pathian amin thangṭha si ko seh. Tuzan lei ah ka zawn biakinn ah a rak chuak i Bawipa a rak thangṭhatmi si hna usih. Online ah a rak i pum i a rak zohtu nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Baibal ca ka rel lai i ka rel dih tikah keimah nih thlacamnak ka peh beh te lai. Cu hnuah prayer worship nih an kan hruai lai i Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai i cucun caan kha pehzulh tein kan tuah te hna lai timi te kha hawihlan te ah van chim ta ka duh. Tuzan lei ah Baibal ca rel ka duhmi sau nawnpi le tam nawnpi in ka rel lai. Pilat nih cun a chim ṭhan hoi hna i, Zei sualnak dah a tuah? Thi awk tlak thil a tuahmi pakhat hmanh ka hmuh kho lo. Fung in ka tukter hna lai i ka thlah lai, a ti. Sihmanhsehlaw an awrek chuah in Jesuh cu vailam ah khenh chih ko, tiin an au lengmang i a donghnak ah cun an aunak nih cun a tei. Cun luruh an timi hmun kha an phak tikah Jesuh cu vailam ah an khenh chih i misual pahnih hna zong kha a orhlei ah pakhat, a kehlei ah pakhat an khenh chih ve hna. Jesuh nih a thawh i, Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Cun Jesuh cu a thawh i, Jesuh siangpahrang in na rat tikah ka philh te hlah, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun mah hihi kan chimh, nihin ah Paradis ah keimah sinah na um lai, a ti. Jesuh cu aw thangpi in a au i, Ka Pa, na kut chungah ka thlarau kha ka chiah, tiah a ti. Cucu a chim dih in a cat. Josef cu Pilat hmaiah khin a vung lut i Jesuh ruak kha a hal. A ruak kha a ṭhumh i puanrang in a zual i lungkua i an cawhmi thlan ah a vui. Cu thlan cu thlan thar a si i ahohmanh nih an hman rih lo. Cu caan cu cawn ning a ni a si. Kan Cathiang relmi kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te thla cam hna usih. Zungzal nunnak kan hmuhnak hnga ding caah a nunnak pek in a kan tlanhtu kan biak kan Pathian na min thangṭha si ko seh. Nihin chun tuzan lei cu camtuak ni ah WACCC Khrihfabu member hna na thangṭhatnak biakinn hmun ah chuak in nangmah in thangṭhat kho hlah hmanh sih. Nangmah nih fimnak thiamnak na pekmi hna minung hna hmang in online te zong in nangmah thangṭhat kho ding in le na bia i ruah kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan ser rih caah ka Pa na min kan in thangṭhat ko. Hallelujah a ṭha tuk Pathian cu kan in thangṭhatnak hmun ah a rak chuak i caan a neitu minung pakhat cio hi ka Pa nangmah lila nih na kan hman lawngah hman rua le hman tlak le ngaih nuam le hman ṭha kan si lai caah ka Pa nangmah nih na kan telpi lai ca zongah kan i lawm. Caan a hmangtu pakhat cio kan nunnak ah na thiang thlarau in kan telpi ko sawh tiah Jesuh Khrih na min lawng bochan in thla kan cam kan biak kan Pathian. Atu cu prayer worship a kan hruaitu kan nau le sin in hla an kan hruai lai i kan zapi te dir in Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Vailamtahnak cungah karmi nan hmuh tikah chikkhat te ah nunnak nan hmu lai. Cu si ca sualmi mi zoh in kawl tuah u, vailamtahnak an thahmi zoh tuah. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu. Nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. Ngaihchihnak lawng nih sualnak a thla kho lai lo, a thi lawng in khamhnak a kan hmu. Nan sual vialte kha rak pu tuah u a ti. Jesuh nih kan cawnpiak lai a ti. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. A kan chimmi bia kha zum loin um hin hlah, zumhnak caan dang a um ti lai lo. Vawlei do tikah voikhat a ra ṭhan lai, nang bia kan ceih te hna lai a ti. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak kha a huah cang. Keimah tlan awkah dawtnak kha hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah hawl in ka chim kho lo. Keimah ka lununter awkah ngaihchia sifahnak kha a huah. Ninglu chin an chin lu chin ah sifah ka ching kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a ve kho. Ka hmur ka in ka cing kho lo. Amah a dawtnak a tam caah hawl in ka cing kho lo. Ka Bawipa hnangamnak ka hmu. Pathian sinin a ka piak. Thisen sungin a ka tlen cang. Hawl in ka cing kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah hawl in ka chim kho lo. A ka naih tikah ka lawm i dinnak ca kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha hawl in ka chim cawk lo. Bawi. Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah aw in ka chim kho lo. Zapi tein ṭhu ṭhan hna lai. Dawtmi WACCC Khrihfabu member dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tucaan ahcun Khrihfabu chung ca le mi vialte ca thlacamnak caan a hung si lai i kan zapi tein thlacam i hrawm dingah kan sawm hna. Tulio caan ah hin kan Khrihfabu chungah thilo kan tawn lio caan a si i cu hna i hnih caah Pathian sinah tuaringtu hna chungkhar caah thla kan campiak hna lai. Cu pinah cun tulio caan ah kan Khrihfabu ah member a simi Tete pa cu atu ah hin siizung ah zual ngai in a um. ICU ah an chia i sibawite thinphang in an um lio a si caah damnak a pe khotu Pathian sinah a hung dam ṭhan khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai. Kan Khrihfabu ah Bawipa nih a kan umpi caah lawmhnak bia kan chim hna lai. Kan zapi tein Pathian sinah thla cam hna u sih. Abraham Pathian, Jakob Pathian, a lianngan bik a kan dawtu, a kan zohkhenhtu, a kan zangfah zungzaltu kan Pathian Bawipa. Salm catialtu pa nih cun a thuk bikmi muihnak chungah kal hmanh ning law ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi tiah a ti bantukin maw kan Pa kan Pathian nangmah umpi a hngalmi hna caah zeizong vialte hi amin pek khawh a si. Kan cungah a tlungmi thil paohpaoh hi zeitin ah Bawipa nih a ka cawnpiak i khoika lam in dah lam a ka hruai duh timi zoh bu tein zeizong vialte panh ngam a si. Maw Pathian Bawipa nihin ah vawlei cung a hninh cuahmahmi virus kong ah zawtfah tlangrai ṭhatlo tampi hna a tlun cuahmah i vawleicung mifim hna an i din i mirum hna an i din i cawlcang khawh lo tiang tlaihkhih a si. Kha vialte kha ka Pa nangmah fimnak a si ti hi fiang te kan hngal i nangmah fimnak a si ko tiah a hngaltu tampi hna cu an phaknak paoh ah lam zongah an bawk i thla an cam. Bawipa kan Pathian biakinn chung an luh khawh lo zongah biakinn vam i tlaih in na sinah zangfah hal i thla an cam. A leng an chuah khawh lo zongah an motor chung zong in an au i na sinah zangfah an i hal. Maw Pathian Bawipa zawtfahnak an tuar cuahmah i ICU an phak caan zongah hi zawtnak hi tuar in khawh a si lo caah hi zawtnak hi Pathian kut a si i phak ding hrimhrim nan si caah nihin hi caan ṭha bik a si tiah nangmah auhnak ah an hman. Maw Pathian, mi tampi hna cu nangmah kut a si ti an hngal lo i thinphan awk zong hngal lo in a ummi tampi hna an um ve. Maw Pathian Bawipa, kan nih Khrihfabu zong cu lakah cun tuarintu pakhat kan si ve caah kan Khrihfabu chungah ka Pa na kan umpinak cungah kan i lawm. Harnak kan tawn ko kan ti lio caan zongah maw Pathian, nangmah ah hmunkhat te ah hi bantukin live in i pum in a thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha zong na kan pek pinah maw kan Pa kan Pathian cikcik thlacamnak zong ka Pa Caan ṭha te kan hung hmang kho hna i i din lo tein Bawipa kan Pathian zarhhnih chung thla kan cam i thlakhat chung cam dingah timhlamhnak kan neimi chung zongah Maw Pathian nangmah hi pehtlaihnak ṭha bik na kan hmanter. Bawipa kan Pathian biakinn ah i pum kho hlah mun a si law kan umnak hmun kip in kan innchungkhar hna i khawm riangmang in TV hmai ah telephone hmai ah ka pa nangmah upatnak he na sinah pekchanhnak in kan i biak lawng si lo na thawngṭha zong i hrawm khawh in ka pa nangmah ah pumkhat kan sinak langhternak caan ṭha zong a kan petu Maw Pathian Bawipa harnak tang zongah na kan dawtnak na langhter i rathei khuaruahhar in au cuahmah lio zongah nangmah thangṭhatnak aw Bawipa kan Pathian a kan thantertu le a kan theitertu kan Pathian Bawipa na si caah na min thangṭha i um ko seh. Maw Pathian nangmah kut a si nangmah kut kan si. Nangmah hruaimi kan si, umpimi kan si kha nihin zongah a thar in WACC Khrihfabu member dihlak na kan theiter i misual le mi pal thleidannak nei lo aho paoh na kan dawt caah cu zawtnak cu na kan kham i ka pa nihin chan tiangah lunu ngandam te na kan phakter na min thang ṭha um ko seh. Maw ka pa ka Pathian cheuhra cheukhat thawhlawm hna felfai tein ka pa ka Pathian nihin caan ah Khrihfabu hna an rak tho. Paul nih a chim bantukin nan pek khawh lengpi nan pek i hi cu caan har lio caan ah tiah a ti bantukin caan har lio caan ah pek khawh leng tiah in thawhlawm zong cheuhra cheukhat zong na hmaika ah nangmah theih bu tein ka pa peknak caan le nikhua zong hi Khrihfabu a ṭi hruaitu Pathian mi nunnak mi bia le mi hawl in salo nangmah aw theihnak bakin maw Bawipa ka Pathian pekchanhnak a tuahtu vialte zong an thinlung ah rianṭuantu na si i na umpi hna i bia na ruah hna tiah fian ca na min thangṭha ko seh. Maw ka pa ka Pathian nangmah umpinak ah hin cun ka pa lam pit um kho bal lo i lam dongh ti hi um kho lo rathei khuaruahhar in luatnak nei lo in chingpit vansannak phak hi um bal lo nangmah na kan hruainak popo ahcun ka pa kalnak hnga ding ca lam a um peng chimnak hnga ding ca bia a um peng na bia hi a rum tuk caah kha vialte huap ko in na bia nih hin a hlanh khawh dihmi nun a kan petu kan hruaitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Liangngan sunparnak na khatmi Pathian kan member dila na kut chungah kan chia. Tu lio caan ah hin ka pa ka Pathian kan dawtmi Bawipa ka Pathian tete pa cu sizung ah zual ngai na um ti ti kan thei. Maw Pathian Bawipa sibawi te nih an zuan hnawh cuahmah lio a si a nunnak a khamh dingah an i zuam cuahmah lio a si. Bawipa zangfah kan i nawl, Bawipa zangfah kan i nawl. Tinak chun a kan luattertu ka pa nangmah na si. Bawipa nunnak cu na kut chungah a um. Thaw cu na kut chungah a um. A nunnak chungah pa thaw nih a zat ti lo sual a si ahcun maw Pathian thaw chap law pe piak law ka pa Bawipa Hezekiah siangpahrang pa bantukin a nunnak cu chap law sibawi te lei nih a si kho lo an ti zawn nangmah le a si kho na ti ahcun ahohmanh in kar cu an khar khawh an khar khawh lo caah nunnak lam ah a hruai khotu Pathian na kut chungah kan chia Bawipa Khrihfabu member dihlak Bawipa kan Pathian tete pa caah thla kan cam. Thawng ṭhalo rak kan theiter hin hlah ka pa. Khuaruahhar in damnak na pek i a nunnak dihlak zong na ca i tete ṭha fapa a hung si i Bawipa kan Pathian nun thar a hun thawknak lam a hmang law a hmurka a nunnak vialte hin nangmah pekmi a si zia hi hmunkhat te ah kan thei i a co i sibawi te zong khuaruahhar lakin damnak atu hrimhrim zong na pek nak hnga a caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin a ngaihchiatmi a tomi hna Bawipa Kiki a ṭapa nih USA a thih tak Bawipa Bawipuipi nih Bawipa kan Pathian Kalaymyo ah a thih tak hna ka pa hi vialte ngaihchiatmi hna caah thla kan cam. Tulio caan ah Khrihfabu nih Pathian Bawipa ṭhutpi khawh a si lo, hnem khawh a si lo, caan le nikhua nih a kan phak. Sihmanhsehlaw ka pa thihnak cu caan le nikhua a zoh bal lo. A duh bantuk in a tuah i kan tinmi a si ko caah innchungkhar zong nih ka pa a ruah zia an kan thiam. Bawipa ca le ni khuachia ti an thei. Kan nih vialte zong kal duh i hnem duh i thutpi duh ngai zong ka kan si kho lo. Sihmanhsehlaw ka pa minung lei kap tuakmi nakin nangmah na tuahmi kha a fel deuh. Minung lei i hnemnak in nangmah fel nangmah i hnemnak cu tlam a tling deuh. Bia tak in na theiter hna i biatak chungah ka pa hnangamnak petu na si caah na sinah thla kan cam. Tantakmi innchungkhar vialte cungah nangmah nih umpi hna law lam hruai ko hna. Bawipa kan Pathian Baptist World Aid lei zong in nihin ah hin thla nan campiak ding tiah an kan ca. Bawipa kan Pathian Bangladesh ah Bawipa Rohingya refugee zong rawlṭam ti hal an um ti kan thei. Ani ca thla rak campiak u tiah an kan ca bantuk in nihin ah thla kan campiak hna. Bawipa taksa thlarau ngandamnak an hmu i Bawipa til ro e ding ding zong an hmuh nakhnga thla ka cam. Cu lawng si loin ka pa kan ram Laimi lakah Palepua peng i a ummi ralzam tampi hna cu sami khua pia lungretheih sifang in rawl rawlṭam ti hal in an um lio a si. Maw ka pa bawmtu chantu tampi na pek hna. Lam caan ah ka pa bawmnak an va pek te harnak tong lo te nan sinah bawmnak va pha dih i Bawipa nih zan ah ral an i dohnak ah ka pa hliamhma pumi zong tampi an um ti kan thei rih. Kha vialte chun kan kham lo ka pa ral zong a daih khawh nak hnga ding caah na sinah zangfah kan i hal. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu hi nangmah ta a si na tuurun kan si caah na kut chung him tein na kan chiah caah kan i lawm i pehzul tein hi Khrihfabu na kut chungah Bawipa kan Pathian him tein kan um i na sunparnak a langter nun kan nei i Bawipa nangmah pumkhat na kan siter i kan duhmi a kan khahter i kan tuanmi an kan khahter i kan kan thangṭhatmi hi na kan khahter zungzal i nangmah ah zeitik hmanh ah i ṭhen loin na dawtnak cu hmunkhat ah na kan fun zungzal nak hnga ding caah na kut chungah chan in kan Bawipa Jesuh mi thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu prayer worship in a kan hruaitu kan nau le nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a sunparnak ca in hmang chin lengmang ko hna seh. Atu cu hla fung khat in kan sa hna lai i kan sak dih tikah senior pastor pa nih amah bia in forhfialnak a kan neih te ah hla hruaitu kha hmai nan rak chuah lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Immanuel thi chungin thisen tiva a luang khi ti chungah a pilmi cu sualnak in a thiang cang sualnak in a thiang cang sualnak in a thiang cang khi ti chungah a pilmi cu sualnak in a thiang cang mifir vailam an tami nih khamnak ti kha a hmu amah bangin sual hman ning law a ka ngaihthiam theo lai a ka ngaihthiam theo lai a ka ngaihthiam theo lai amah bangin. sual hmanh ning law a ka ngaihthiam ṭheo lai. Thahnak a hua maw tuufate a sung mithi a hmu. Sual thlahnak le dawtnak hla kha ka thih hlan tiang sa ning. Ka thih hlan tiang sa ning. Ka thih hlan tiang sa ning. Sual thlahnak le dawtnak hla kha ka thih hlan tiang sa ning. Amah chungin thi kha a luang keimah ka hmuh tikah a kan tlanhnak lunglawmhnak hla ka thih tiang ka sa lai. A zungzal ka sak lai. A zungzal ka sak lai. A kan tlanhnak lunglawmhnak hla a zungzal ka sak lai. A thi luangmi ka hmuh tikah dinnak dawtnak a si. A zungzal in a luang cio lai misual thiannak a si. Misual thiannak a si. Misual thiannak a si. A zungzal in a luang cio lai misual thiannak a si. Thla ka cam ta lai. A liangan a kan dawtu kan Pathian Bawipa, tuzan lei caan zong ah minung fimnak nih a phak kho lomi na bia fianter ding ka dir tikah Nangmah na ka telpi lo ahcun pingpang ka kalpi ahcun chiatserh ka si sual hnga. Lamping ah ka hroi sual nak hnga. Ruahnak ṭhalo ah ka kalpi sual hna hnga. Na bia cu na thlah tikah rianṭuan lo a kir bal lo. Rian a ṭuannak hi mi kha thilri a pe bal fawn lo. Rian a ṭuannak ahcun mi hi luatnak a pek tawn hna i ceunak a pek tawn hna i kalnak lam a chimh tawn hna i lawmnak a khahter tawn i hnangamnak khahter tawn ruahchannak a pek tawn bantukin maw ka pa nihin zongah na bia hung kan pe ṭhan law nangmah lila rian rak ṭuan in WACCC Khrihfabu he online a ngaitu vialte hna he Na bia ah na kan fianter i hi vawlei thil sining vialte kan fiang i kan nun kan i fian hnuah kalnak lam kan i fian i kan phaknak ding zong kan i fian khawh nakhnga caan nangmah rak la law rak kan hruai hram ko tiah Bawipa Jesuh min in zangfah hal i thla ka cam ka Pathian. Amen. Tuchun caan zongah caan ṭha bik Bawipa nih a kan pek. Baibal bia hmunkhat te ah kan hin hrawmṭi ding ah ka duhmi cu Isaiah 53 kha a si i zaangfahnak tein nan Baibal te kha nan rak kau cio ding ah ka duh i Pathian bia hi a thlum al tuk hringhran i a thuk i a thuk i a thlum almi vialte hna kha thlarau bia in biatak te ngaih tik lawngah co khawh a si i ru le thlek tiang kha a hlanh khotu a si i hliah le cang tiang kha a va pha khotu a si i hngalh bal lomi hna kha kan hngalhter i thei lo bal lomi zong a kan theiter bantukin nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak kongkau ah hi bia nih hin a sul le a lam a sining tak kha a kan fianter khawh nakhnga thlacamnak he thlarau bawmhnak hal bu tein hi Isaiah 53 cherhchan in Pathian bia hmunkhat te ah kan cai a thihnak kong i ruahṭi dingah timhlamhnak ka nei i cucu keimah nih ka rak rel ko lai i nan Baibal te kha rak zoh pah u law thinlung tak tein nan rak ka ngaihpiak nakhnga Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Duhsah tein ka rak rel lai i pakhatnak in pahra tiang kha sau nawn tein ka rak rel lai. Mi nih khan an leh i, atu i kan chimmi hi aho nih dah a rak kan zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei car i a keumi thingkung bantuk a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duh nih a si. Zoh kan duh hna hnga ding ah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak a ingmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temnak a ingmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmuh i an tuknak vual in damnak kan hmuh. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Fakpi in an hrem. Asinain dai tein aa in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul mek awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um. An tlaih thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai ding kha ahohmanh an zei a pawi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo. Nain le lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual hna he khan thlan khat ah an vuiṭi i mirum hna sinah khan an vui. Bawipa nih aa thawh i Temnak inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua ka khanmi cu a tling lai. Amah thawngin khua ka khanmi cu a tling lai. Pathian khuakhannak a tlintertu, a daw tukmi a fapa neihchun kan Bawipa Jesuh Khrih nihin ah hin a thih ni a si i Mirang nih zei ruangah dah Good Friday an ti hnga? Kan Lai ah holh zong leh zong ka thiam lo i timi hi ka ruat tikah tiphu hrimhrim a rak si. A sining taktak zoh ahcun Good Friday ti tlak ngam ding khi a si lo. Khua mui lio, hremnak tuar lio, thisen luan lio, ai lio, hram lio, kiu lio, tep in lio a si caah sar thi thi lio cu ahohmanh nih ni ṭha tiah an ti bal lo i mi thah lai nawn lio ahcun ahohmanh nih ni ṭha tiah an ti bal lo i asinain zei ruangah dah cacawn ni nga ṭha ṭha taktak mi ni nga hoi dang ni nga he aa lo lo nihin ni nga cu ni ṭha si ni nga ṭha si Good Friday a si. Friday tampi kan hman ko bu zongah atu lio Friday cacawn ni nga cu ṭha tuk. Zeicaah ti ahcun hlaphuahtu nih kan ca a ṭha, a ṭha tiah ti bantukin kan caah Friday cu a ṭha bik caan a si. Zeicahtiah cun Khrihfa aa thawknak a si. Khrihfa timi aa thawknak a si. Nuhlun a donghnak a si i nunthar aa thawknak a si. Thihnak cu donghter a si i nunnak aa thawk ni a si. Thihnak le nunnak an i tuhunnak hmun a si. Vailamtah cu. Satan pennak cu donghter a si i Pathian pennak aa thawk ni a si caah a biapi tuk. Nawlbia a donghnak ni a si i zangfahnak aa thawk ni a si caah a biapi tuk. Thihnak le nunnak an i tawnnak hmun a si i cu bantuk program le thil cu Genesis chan ah khan Pathian nih a rak thawk cangmi a si i AD kum 30 ah lawnglawng ah a tling. Kan hnulei kum 700 BC 700 ah khan Isaiah nih a rak chim chung i kum saupi a rau i atu Bible ka relmi khan nan rel a si ahcun nan rel a si ahcun Gethsemane dum in a phak hlan in Jesuh a chuah kan aa thawknak in harnak a tonnak dum in a tuarinnak vailam a thihnak tiang a tuanbia kha a sining cang kha kan hnung le BC 700 ah Isaiah nih fiang tein a hung chim dih timi cu atu ka relmi nih khan fianter taktak khi si. Cucu Pathian program a si i kan Bawipa Jesuh Khrih a thih lai te ah bia pasarih a chim i bia pasarih a chimmi chungah pakhat te Genesis chung bia te a hung lakmi cu a nu kha minung tiah a auh. Jesuh Khrih nih hin a nu hi ka nu tiah au loin minung nu tiah a aumi hi Kana khua nupi ṭhitnak ah voikhat a au i atu a voihnihnak a si i Genesis chungah cun nu nu nangmah cu rul he ral nan si lai. A zungzal i ral nan si lai. Maw rul nu nih hin tha an zal lai a nangmah nih a ke dil na cuk lai tiah a rak timi nu kha Jesuh Khrih zong nih a hung lak kan hmuh tikah hin a hung lak kan hmuh tikah hin hi program hi vawlei hram thawk in aa thawk i AD kum 30 lawng ah hin Pathian nih tlam a tlinter kan hmuh i kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thi lio ah hin amah kum hi 33 le 36 kum hi a si lai tiah an ruah i cucu mino te a si lio caan kha a si. Cucaah cu nihin hi bantuk caan tlingnak caan chung zongah sunglawi taktak in kannih vialte zong nih Pathian biatak thazaang ka hung lak ṭhan i kan hung fian ṭhan ding ah Jesuh Khrih min in kan sawm hna i Pathian sin zongah bawmhnak ka hal. Zeicahtiah vailamtahnak tel loin Khrihfa nun a um kho lo. Tuak hmanh, tuak hmanh. Vailamtahnak phak lo in atu ka chim kha thihnak le nunnak ri a si. Nawlbia a dong i zangfahnak aa thawknak a si. Chiatsernak a dong i nunnak aa thawknak a si. Thihnak aa thawk i a dong i nunnak aa thawk. Satan pennak dongter a si i Pathian peknak thawk ni a si caah nihin ah hin ṭha tein na tuak sik setmat i vailamtah lam dah ti lo ahcun Lamdang a um lomi a si caah vailamtahnak tel loin Khrihfa nun zong a um kho lo caah hi vailamtah kong hi a biapi tuk hi. Khrih tel loin Khrihfa nun cawn khawh zong a si lo. Bantuk hin vailamtah tel loin Khrihfa timi um kho lo. Thisen tel loin Khrihfa nun cawn khawh a si lo ti cu kan Bawipa Jesuh Khrih fah taktak in a thihnak nih a langhter caah zumtu lamthluan kan kal tikah vailamtah pal pah lo cun zumtu lamthluan a hmaanmi a dikmi lam a si kho lo ti kha nihin ah hin kan fian ding ka duh. Cucaah kan Khrihfa labu zongah vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. A hung pe rih. Hi hlei lamdang a um lo. Tuak hmanh u. Hi hla phuah hi phuah sawsawh a si lo. Pathian bia tak a sining te tak kha phuahmi si. Amah a feeling sawsawh na a phuahmi si lo. Pathian sining le minung kan sining le Pathian sinah kan phak ding ning ani le a sining taktak kha pem blak in a pem khawh ca hi hla phuahmi si. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Vailamtah lam dah ti lo cu vancung khua phak khawh a si lo tinak a si. Hi hlei lam dang um lo ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a ti. Ka pa sinah phaknak lam cu keimah lawng a si. Keimah dah ti lo ah ahohmanh ka pa sinah an pha kho lo ti. Cucaah vailamtah thawngṭha nakin kan ca i thawngṭha dang um kho lo. Israel mi cu Pathian pekmi cungah vuivai caah Pathian nih chiatsernak in rul a thla nawn hai an thi. Sihmanhsehlaw cu chiatsernak rul lila nih cun chiatsernak chungin a luatter hna bantukin thihnak kan tuannak chiatsermi thlarau pumsa thihnak cu chiatsernak vailamtah cung thihnak nih donghter a si ve. Zei ruangah na cucu ka chim khawh? Chiatsermi vialte cu thing chungah thlai a si lai ti cu. An thlai hnu ah hin chiatsermi vialte vailamtah an thlai hnu ah an chiatsernak a dong tinak a si. Chiatsernak hna i an dawhnak cu thing chung thlai kha si tiah Deuteronomy ah fiang te kan hmuh bantukin Kannih nih chiatsernak kan rak tuahmi vialte cu chiatsernak lila nih a dongter. Cu dongternak cu nihin vailamtahnak an thahnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian cu a biakam a let lo tu Pathian si caah zeitin a biakam cu let lo chiatser amah bia lila a si. Amah bia lila a si. Pathian bia lila a si. A bia lila cu amah nih a tlinter hrim a har caah a tlinter bakmi si. Zeitluk a fah zong ah a daw tukmi hna kan nih hna. A sinah kan phak khawhnak hnga ding caah chiatsermi vailam a thleng thai dah ti lo ahcun lamdang a um lo caah a fapa hung pekmi si. Cucaah a rul nih a cuk hna i a rul lila nih an thi nain rul lila cu an nunnak a si i chiatsernak in dantat kan si chiatsernak lila a donghnak i kan nih cu nunnak a kan peknak a si caah hi vailamtah chiatsernak cu kan caan nunnak a si. Vailamtah cu ka caah aa dawh. Vailamtah cu ka caah a rimhmuimi a si. Vailamtahnak cu ka duh. Vailamtahnak cu ka duh, ka ta a si. Zeicahtiah chiatsernak ka ca i chiatsernak a donghnak a si. Cucu caah cu nihin ah hin kannih caah hi vailamtahnak the message of cross vailamtah thawngṭha vailamtah thawngṭha Nihin tu caan ah hin vailamtahnak hi na caah thawngṭha an phurtu thawngṭha an phurtu luatnak an pemi vailamtah sunglawi taktak in vailamtah na zoh tikah na sualnak kha naa hmuh i cu sualnak chia sermi vialte vailamtahnak cungah thah cang ding a si rau a re theimi le thilrimi vialte hna ka sinah i din u. Vailamtahnak cu kan i dinhnak hmun a si. Vailamtahnak cu kan i dinhnak hmun a si. Kan sualnak thilri vialte kan ṭhumnak a si. Cucaah cu vailamtahnak dah ti lo ahcun sual ngaihthiamnak sual thiannak lam a um lo ee. Isaiah 53 panganak. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i ti. Le zei ruang dah cucu ka hmuh lak duh ti ahcun zei ruangah dah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vailamtah thengmang ahcun thi a hau i cu thi hman ahcun chiatsermi chiatsernak thing cung thlai bakin thlai a hernak a her hrimnak luat khawh a si lonak hrim zei ruangah dah si ti cu kan fian a hau. Minu pumsa in tuar a har tukmi a si caah a caah in a har tukmi a si caah thla a cam taktak i Gethsemane thla a cam ah khan rel law atu lio atu naite ka rel i ka hung hmuh tharmi cu a re a theih tuk lio ah khan vancungmi nih an rak hnemh te. Mi an retheih tuk i kan hawikom hna an retheih tuk ah hin retheihnak in an luat hlei lo ko lai nain kan hnemh tawn hna bantukin a retheih an zoh kho lo tuk caah an rak hnemh. Asinain an hnemhnak nih luatnak a pe hlei lo ti kha i hngalh ko bu cungah an amah bantuk tein retheih an rak tuarpi ve tinak a si. Amah bantuk tein thilri an rak phurpi ve, an rak hnemh, vancungmi in an rak hnemh ti. A celh hringhran lo caah Cutluk cun a ritmi phur kha a cungah a thlun, a thlun i a tuarnak, a innak kha a fak taktakmi khi a si i cu a fak taktakmi thil kha a ruang phur a rit taktakmi a ruang Khalei kam ah na sinah vun fianter chih ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Gethsemane in aa thawk kha thla a cam dih khan cun Pathian Jesuh a si ti lo Pathian minung a si cang timi kha chim ka duh. Minung a si cang. Zeicahtiah minung lakah cun thi a hau cang lai caah minung nih aa thawk cang. Minung tuar in tuar cang lai. Minung har a har cang lai. Minung sual phawt in sual a phawt cang lai. Kha a ruah tikah na cel hringhran lo ca thla cam kha si. Taksa in raldo ding ah an rak ruat nain taksa in ral tei ding a si lo ti kha a fian tuk caah Judah Zakaria le a hawi tlangbawi hna an rat ah khan Zei ruangah dah damiam ka si ti khan an tluk dih cu. Khan tluk khan huham a neimi Pathian a si. Peter nih pakhat pa na khu khan nam tein a vun lak ah khan Peter tong hlah vainam i do caan a si lo. Vainam i do caan a si lo. Vainam i do caan a si ahcun vancungmi ka auh hna lai i ralkap tampi an hung lai hi vialte hna cu a ti a si lo. Zeidah kan doh lai? Rungah a si. Hiti hin si. Kan sual hma a inmi cu ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hma a inmi hi a tam tuk. Hma a mi cu kan sual ruangah a si ti. Baibal ca a lehmi hna cheukhat ahcun nawl buar ruangah a si ti hma a inmi hi. Nawl buar cu Pathian bia ngaih lo a si. Pathian bia ngaih lo cu sual a si. Ṭihnung tuk he. Kan fiang lo e. Pathian bia bantukin nuan lo i mah ruahnak in tuak hi cu sual a si ti. Zeicahtiah khoika na aa thawk? Adam le Evi ei hlah u a timi cu Pathian nawl si. Pathian nawl bia a si. Pathian pekmi a si. Sihmanhsehlaw anmah Pathian bia nakin zeidah an duh deuh? An thluak an hman. Pathian nawl an buar. Pathian nawl an buar. Pathian bia bantuk an zul lo. Ei hlah u. Nan ei ahcun nan ei ni bak in nan thi lai ti. Pathian cu a bia a let kho lo tu a si caah an ei ni bak in cu hna cu an thi taktak ve. Pathian hmai an thi. Nawl buar. Cucaah hliamhma hliamhma a tuar kha hliamhma hma a tuar kha kannih vialte nih Pathian bia nawl nawl Pathian nawl bia kan buar i Pathian nawl buar cu nawlbia buar cu sual a si. Kan sual ruangah hma a innak kha a si. Cu cu Pathian nawl buar, Pathian nawlbia tuah lo, a chim ning bantukin tuah lo, a phi a chuahtertu cu thihnak a si. Chimcia, nan ei ahcun nan thi lai. A ngan taktakmi sualnak tuah a si. Pathian bia ngaih lo hi. A bia zum lo hi, a bia bantuk in nuan lo hi. A ngan taktakmi thihnak tiang a phakmi sual a rak si cu. Cu sualnak nih a chuahpimi sualnak thihnak an sualnak nih a chuahpimi hliamhma a tuarnak cu hliamhma a fak taktaknak le tuar a harnak cu nihin zongah kan tuar bantukin hell ram ah kan tuar ding khi si. Hell ram ah hliamhma kan tuar dingmi hi minung hmur laka in a fahnak hrilhfiah awk ṭha lo ko tiangin a tuar dingmi hliamhma kan tuar dingmi hliamhma a si. Cu hliamhma vialte cu Jesuh nih a tuar dih tikah a in dih tikah kanmah tuar nawlh ding um lo ko tiangin Jesuh nih a kan tuarpiak. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo rungah tuknak an huah cu kan ṭhat lo rungah a rak si ti. Tuknak ati kan ṭhat lo rungah ti. Cu sualnak theipar cu ṭhat lonak minung cu ṭhat lonak nih Pathian hmaika minung hi zeitluk in dah kan ṭhat lo. Asinain minung hi zeidah kan duh bik? Ṭhat kan duh bik. Ṭhat kan i zuam bik. Thil ṭha tuah kan duh bik. Mi ṭha si kan duh bik. A zuam zong kan i zuam. Asinain Pathian hmaika ah mi ṭhalo kan si zungzal. Pathian bia nih kan dihlak in mi sual kan si, kan thil tuahmi a ṭha bik. Na thil tuahmi ka thil a ṭha bik na a zuammi zong Pathian hmaika a ṭhami pakhat a um lo ti. Cu tluk cu a ṭha lomi kan si, a ṭha lo pengmi na thi tiang na ṭha lai lo, ka ṭha lai lo, ṭhat i zuam peng hi ṭhat lo chin lengmang nak a si. Ṭhat i zuam peng hi ngaihthiamnak, Pathian ṭhatnak kan cung tlunter khawh lonak a si. Zeicahtiah ahohmanh mi ṭha kan um lo. Isaiah 64 paruk ah a si. Kawl holh cun zeiti dah ti ti a can no du ne si te hmia စစ်သည်များသည်စင်ကြယ်ခြင်းလုံးဝမရှိပါကျွန်တော်တို့အသက်တာ၌လူသားရေလို့ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာသို့တော်ရာဟာဖယားသခင်ရှက်မှောက်တော်၌ယွန်စရာအကောင်းဆုံးသောအဝတ်စုံနဲ့တူတယ်တဲ့အဲ့ဒါလောက်ထိဖယားသခင်ရှက်မှောက်တော်၌မကောင်းသောသူများဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဖယားသခင်ရဲ့ဒဏ်ခံခြင်းရိုက်ခြင်းခံရခြင်းရဲ့အကြောင်းကကျွန်တော်တို့အားလုံးမကောင်းသောသူများဖြစ်တဲ့အတွက်မကောင်းတဲ့အရာအတွက်ကြောင့်ယေရှုဖခင်ဟာရိုက်နှက်ခြင်းကိုခံတယ် Sinain Pathian leikap kan zoh ahcun Pathian cu a zungzal in a ṭhami a si. David siangpahrang nih cun Pathian ṭhatnak cu a tling tuk a ti. Isaiah lila nih a thiannak huham a hmuh i vancungmi hna nih hin a thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian cu an thangṭhat. A thian tuk ah chim awk hngal lo in a thiang a thiang tiah an thangṭhat. Cutluk dah a thiang. Cutluk mi ṭha. Cutluk ṭhatnak a tling. Cutluk a dingmi Pathian a si. Cu bantuk a thiangmi Pathian umnak hmun ah hi tluk in a ṭha lo tukmi, ṭha lo tukmi hna le umṭi khawh a si hnga maw? Ṭhatnak kan tuahmi a ṭha bik hmanh Pathian hmaika puanchia tlek tluk hmanh a si lomi minung nih cutluk a ṭhami Pathian he vancung khua khua kan sa ṭi kho hnga maw? အဲ့ဒါလောက်ထိမကောင်းတဲ့သူဟာကောင်းကင်နိုင်ငံတော်နဲ့တန်ဆေးသောဘုရားသခင်နဲ့အပြစ်ကင်းသောဘုရားသခင်နဲ့အင်မတန်မှကောင်းသောဘုရားသခင်အတူတူအသက်ရှင်လို့မဖြစ်ဘူး။လုံးဝမဖြစ်နိုင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်။ A ṭha lo tukmi hna umṭi khawh a si hnga maw? Sualnak pel hmanh a ngei lomi Jesuh he vanram ah kan umṭi kho hnga maw? Lam a um lo. Horkuang thukpi nih a kan dan. Kan umnak ding cu misual khuachia umnak hremhmun lawng a co ding kan si. Cu bantuk puanchia bantukin fih a nungmi duhnung in a khawl khotu vawleicung sapiat a um lo. Cu bantukin a thurhnawmmi အဲ့လောက်ထိညစ်ပတ်နေတယ်မတန့်စင်တဲ့အပြစ်များနဲ့လူကိုတန့်စင်အောင်ဆေးကြောနိုင်တဲ့ကမ္ဘာပေါ်၌စပ်ပြန်မရှိဘူး Asinain hawhra bantukin Pathian hmaika ah kan thian khawh nakhnga ding caah a khawl khotu cu Jesuh thisen si. Mak tu thlarau nih fianter ko hna seh. Cucaah cu Jesuh Khrih thisen dah ti loin thi tuk a thiang lo miding lo hi Pathian hmaika miding kan si kho hrim lo. Allah um lo. Pathian sin zong khua kan sa kho lai lo. အဲ့ဒီမတန့်စင်သောအရာကိုဖြူစင်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ယေရှုဖခင်ရဲ့သွေးတော်တစ်ခုတည်းသာလျှင်ဖြစ်တယ်။မိုးပွင့်ကဲ့သို့ဖြူစင်အောင်ဟေဟေရှေယ Isaiah lila nih mi sualnak cu sen duh bantukin sen hmanh sehlaw hawhra bantukin ka ranter lai tiah Pathian bia Pathian nih ra tuah u ruat ti hna u sih zeitluk cu a sen a sen hmanh a duk in a dukmi cu hawhra bantukin ka ranter lai. Hlaphuahtu zong nih Khrihfa hlabu zong nih hawhra bantuk rannak ah i kholh tuah u. A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Cucaah vailamtah, Jesuh Khrih vailamtah, Jesuh thisen cu hi kan nunnak hnga ding caah zeitluk a biapi mi na si. Zeirus ti hawhra Jesuh Khrih thisen in him ta rim a hau. In him ta rim kan hau. Vailamtah cu tanpa rim hau. Vailamtah cu tongta rim kan hau. Vailamtah cu pon rim kan hau. Jesuh thi dang cu thi ve rim kan hau. Cu lo cu Pathian hmai kan sual a thiang kho lo. Pathian hmai ah fih a nungmi cu hawhra bangin rang in a thiangmi in a kan hmuhter i amah he hmunkhat ah Eden, Eden dum ah umṭi ṭhan ding in tuknak, hliam, harnak a in hi a si. Jesuh tuknak ah an hmanmi zeitluk in dah Jesuh hi dantatnak an tuknak vual hi zeitluk in a fah. A tuar taktak. An tuknak ti hi Bible dictionary ah ka zoh i an tuknak an tlaihmi Pilate inn hmai ah an tuknak kha Sanhedrin tlangbawi hna hmaika ah an cil an chak i he tiah an nehsawh an caw deh. Cu lawng a za lo Pilate hmaika bak ah an tukmi an hmanmi kha a tlaihnak hi thing a si. A par i an hung pemi kha saphaw a si. Cu saphaw cu a nemmi saphaw, zeitik caan paoh i aa kui khomi a nem khomi saphaw. A saphaw a donghnak ahcun hrihrual te an pe. Cu hrihrual ahcun a hak taktakmi rup rup hme tete pum thum pum thum in an ṭem chih. Cu pum thum tu zei ruang lam an ṭem chih? Mi an tuk bak ah khan an chung a pil i an ti a lak chih. Zeitluk in a fa lai tiah fa khawh chung fa in fa ding in an tuahmi mi tuknak ding an tuahmi a si. Kha kha bak khan Jesuh an tuk. A tit hna a la dih. A thi a luang. A cel hrimhrim lo. A tlu ka ti kha Pathian minung a si kha. Pathian a si lo. Minung fa tuar in a tuar cang kha kha. Pathian a si tuar kho ko lai ti hlau minung in a tuar cang kha. Zeicahtiah Pathian cu minung a rei cannak cu minung sualnak ah luh ding ah a rat caah a si. Mui lakah mui lakah lak rat ding ah minung bantukin minung bakin Mary chung a chuah hnawhchanmi cu khakha a si. A tuanbia taktak cu zeitluk in a fah lai. Roma cozah nih hin an tuk tikah voi 30 le voi kuan an tuk lai. Cu pin cu nan tu kho lo timi upadi an nei ti si. Asinain Judah mi hi upadi an nei lo. Zeitik caan pa 39 pin lei zong tuk peng a si. Judah mi cu. Catlu cu kan Bawipa Jesuh Khrih ni zan ah Gethsemane dum ah nihin ah Sanhedrin pa sin ah zan ah zan khua dei thaizing khua dei lei tiang an hrem rawl an ei ti lo ti a din ti lo har bak an an hren a putmi vailamtah he a putmi vailamtah he vailamtah a ritmi he an tuak tikah pawng 300 a rit an ti. Cun kilogram cun 135 a si an ti. Sinain kha vialte 300pi kha Jesuh Khrih nih a phur kho men lai lo caah a kut lawnglawng hi a kut te vailamtah kut kha a cuai an thlai tikah pawng 100 a si i a putmi hi a kut lawng a si kho men ti an ti. Pawng 100 a si zong ah a rit tuk. Meng khat le cheu a hla. Jerusalem i Kalkota hi meng khat le cheu a hla. Cu meng khat le cheu a hlami cu vailamtah an putter i pawng 100 mi cu aa put i cu lakah cun a ti Roma cozah nih chiatsernak ah an tarmi vialte lakah an tuah bal lomi hling luchin zong Jesuh an chin chih ti si. Judah mi nan chinmi a si. Hleilu chian chin tikah a thi a luang. Ni zan i an tuknak vialte a vual vialte chungah tho an tla, tho nih a tlanh hna. Cu ahcun ni lin lak ahcun zinglei in an kalpi i zinglei 9 hrawng 8 9 hrawng khin an kalpi. Kalkota tlang an kaipi. Vailamtah Kalkota tlang Jerusalem i Kalkota tlang karlak vialte hin voi thum bak a tu an ti. Cel ti lo. Cu ahcun Jesuh Khrih bia pakhat te ka hung ka hung philh ka hung theihmi cu nu vialte kha an celh ti lo i an ṭap an ṭap an zoh ngan hrimhrim lo in an ṭap. Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah khan va ṭap u ti. Zeidah chim duh ve? Keimah caah cu ṭap hlah, keimah cu an ca i ka thi lai. Nan ṭap dingmi cu nan fale ca nih an ka zuam khawh nakhnga ding ca tu ka ṭap u. Keimah an ca i ka thimi an theih khawh nak ca cu ka ṭap u. Keimah tu cu ka pa sinah pekchanh dingah ahohmanh hnek lo tein ka pek cang. Nan tuarinak vialte, tuhnak vual vialte, hliamhma vialte hi vawlei cungah nan tuar lawng a si lo, hell ram zong nan tuar hnga lo cang ka tuar dih cang. Nan ka so i nan mitthli a tla. Kei cu ka luat te lai. Nan fale kha keimah nan ka zo nan bi a thli a tlak bantuk tein an tuar ve te lai. An ka zum lo bak an tuar lai. Cucaah cun anmah ca tu ah khan thla va cam u. Tiah kan Bawipa Jesuh Khrih a ti a timi bia kha ka vun theih. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu cu ti cun an kalpi i fahnak phunkip an tuatter. Tuknak ah hua cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. Ai mi nan tatnak in luatnak kan hmuh. Kha tluk in ai mi ai mi kha kanmah kan luatnak hnga ding caah a rak si i an tuknak vual in damnak kan hmuh. Mah hi voi tampi ka ruat. Thla kan cam tikah khin zawt a zawt fahmi hna sin zongah kan chim tawnmi cu an tuknak vual in damnak kan hmuh ti. Tha kan cam i voikhat te kan va dam zongah vawlei cungah har tuarnak kan luat kho lo. Zeidah chim dah duhnak a si hnga? An tuknak vual in damnak hell chung in kan luat i Pathian kut chungah amah a pennak chungah fahnak pakhat man tuar ti lo ding bakin tuknak vual a in kha si. A zungzal i kan damnak hnga ding ca tuknak a in kha si. Oh, ka hung fiang. Hi vawlei i fahnak na in nai mi na luatnak hnga ding ca hi a rak si lo, lawng hi a rak si lo. Zungzal thihnak ding ca fahnak na tuar ding vialte hmual vialte kha in dih cang. Zeiruang dah in di khika tuar ding tuar ti lo ding in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuar piak kha si. A kan tuar piak kha si. A in mi dantatnak cu luatnak kan hmuhnak ca a si. A kan dawtu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu program pi cu hra ser hram thawk khan a thawk cang i a fapa Jesuh Khrih chan lawng ah cucu tlam a tlinter. An tuknak vual thawngin zeitik fahnak tuar um ti lonak hmun a umnak ah kan umnak hnga caah a kut thir in an khenh. Na kut in sualnak na tuahmi ngaihthiam na sinak hnga ding caah a si i a kei ah thir an khenhnak cu na kei he sualnak hmun ah pan in na kalpennak ngaihthiam na sinak ca a langhtertu a si. A lu ah hling luchin an chinnak cu na thluak i bochan in Pathian zeirel lo sual kan tuahmi ngaihthiam kan sinak hnga ding caah a si i a hnak fe in an chunhnak cu na thinlung ah taksa nun nih an uk i thil ṭhalo in a khahmi zeitik hmanh ah i thian awk a ṭha lomi na lungput ngaihthiam a si cu vialte thihter i amah na nunnak chung a nunnak hnga ding caah a si. Zeitluk in na tlam a tling. Cucaah cun vailamtah lak panh loin nun thar hi aa thawk kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungah bia pasarih a chim. Tuzan lei caan ah hin cu bia pasarih a zate cun a zate chim ka duh ngai. Caan ka nei lo caah a si. Ṭha ding ka ṭial dih. Sinain cu lakah cu pakhat te chim ka duh. Cu lakah pakhat te chim ka duhmi bia cu ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak timi a si. Ka Pathian, ka Pathian, Cu ahcun ka pa ti ti lo ka Pathian ti. Fapa sinak chung si ti lo. Zei nih langhter? Minung sinak in au cang. Pathian tel lo nun cu zeitluk dah a fah hnga? Amah Pathian telpi lo na hmun cu zeitluk na tuar a har hnga? Nihin zong ah Pathian a kan telpi lo nak ahcun nun a nuam lo taktak hi, a har taktak hi. Thla na cam, na cam i ni khat te thla na cam lo ahcun tuar a har kan na thei tuk. Bible na rel na rel ni kha Bible rel lo kan na um ahcun zei a bau hnga ti awk in chun ni tlak na tuar in a fa kha Pathian umpi lo nak hmun puah cu ṭih a nung dimi si. Bawipa Jesuh Khrih zong hi a pa nih a kal tak tikah minung sinak ah a kal tak zei ruang dah kal tak kal tak phu a si kal tak ding ah a thlahmi a si. Thiasernak ah Pathian kal bal lo. Thihnak ah Pathian thi bal lo. Thihnak cu minung ta si, chiatsernak cu minung ta si. Hi bia a chimmi hi bia a chimmi vialte nihin na nang le kei cu paradise ah kan um ti cang hei ti bantuk minu minu na fapa zawn kha zo ko hei ti bantuk ka ti hal hei ti ban ti bantuk bia hna tampi pasarih a chimmi lakah hi thil hi hi bia hi Bawipa Jesuh Khrih a chimmi lakah tuar har bik in a chimmi a si. Ka pa ka pa zeidah tuah zeidah kan tuah ti ai hngal lo ngaihthiam ko hna te ngaihthiam zong hal piak hna cu. Atu hi cu amah pumpa tuarinnak kong si. Zeicahtiah a tuar a tuartu hi Jesuh Pathian si loin Jesuh minung kha a si caah fah a thei tuk. Jesuh minung a si caah fah a thei tuk. Jesuh minung cu chiatsernak chungah, thihnak chungah, Pathian um lonak hmun ah, chiatsernak chungah, thihnak chungah, Pathian um lonak hmun ah, khuachia le vancungmi hna an tuahmi fahnak vialte a tuartu a cotu kha a si. Cu ahcun har taktak khi a si. Hika zawn ah hin fianternak ding caah hin Jesuh nih a chimmi bia pakhat te Luke 22 23 te kha zangfa tein kan kau ta hna lai. I Luke 22 Mah Luke 22 he a zapi te rel ka dih rel dih ka duh nain a sau tuk sual lai caah 52 te khan ka rak rel lai. Cun amah tlaih awkah a rami tlangbawi upa pawl hna le biakinn congtu hna i an bawi pawl hna le upa hna kha a thawh hna i ti. Oh, mah ka rel ah khan ka lung a hung chuak. Hi vialte hna hi Judah mi an si. Biakinn ah rianṭuantu lawngte an si. Tlangbawi an si. Pathian bia a kengmi lawngte an si. Nawlbia a zulmi lawngte an si. Pathian a ṭanhmi lawngte an si. Phungbia a thiammi lawngte an si. Kha vialte hna nih khin dah kaw Pathian fapa an biakmi fapa Jesuh cu tlaih dih an rak hnawh cu. Sual an phawt ko cu. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah an thinlung a um a ruang an mah a si lo thlaici a tuhtu pa thinlung le ruahnak ruangah an rak kan tlei an rat kan hnawh ti kha Jesuh phi a ti le ဒီနေ့မှာယေရှုဖခင်ကိုဖမ်းဖို့လာတဲ့သူအားလုံးဟာဖခင်ကြောင့်မှအလုံးလုံးတော်သူများဖြစ်တယ်။အမှန်တကယ်ကြံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်။ဖခင်ကြောင့်မှတာဝန်ရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်။ယူဒာလူမျိုးတွေဖြစ်တယ်။ပညတ်တော်ကိုကျင့်သုံးတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်။အဲဒီလူတွေကဖခင်တကသားတော်ယေရှုဖခင်ကိုဖမ်းဖို့ရန်အတွက်လာကြတယ်။အံ့ဩစရာကောင်းပါတယ်။ဒါပေမဲ့ယေရှုဖခင်ကသူသိတယ်။သူသိတယ်။ဒီလူတွေဟာသူတို့ရဲ့အဖြစ်မဟုတ်သူတို့အထဲ၌ရှိသောမျိုးစိကြောင့်သူတို့လာတယ်ဆိုတာသူသိတယ်။ အဲ့ဒီမျိုးစိကိုတော်လှန်ဖို့ရန်အတွက်ကောင်းကင်နဲ့ဆင်းသက်လာတယ်ဆိုတာလည်းသူသဘောပေါက်တယ်အဲ့ဒါတော့သူ့စကားကိုနားထောင်ကြည့် Bawi pawl hna le upa hna kha thawh hna i damiah hei sining law cu bang zeicahdah vainam le thingtah nan nan ka rat hnawh ငါ damiah လည်းမဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒီသူတို့ချောင်းနဲ့ငါ့ကိုလာပြီးမှဒီမှာရန်ပြုတ်နေကြတယ်လေအေးစစ်စစ်ပဲတေတော့အနာမှာငါအမြဲတမ်းရှိတယ်မဟုတ်လား Nifatin pe nan sinah biakinn ah kum ko cu tlaih nan ka zalh ṭung lo ti. Kha bia te kha ka duhmi sihmanhsehlaw ti. Mah bia te kha ka duhmi si. Zangfah te nih cinken ve hram u. Sihmanhsehlaw atu hi cu nanmah le muihnak ṭhawnnak nan caan a si. Ha. Sihmanhsehlaw atu ah hin cun nanmah le ti nanmah le muihnak ṭhawnnak nan caan a si ti. Kha vialte chungah ka luh lo a si ahcun ka tei khawh lai lo caah kha vialte muihnak chungah cu muihnak teinak hnga ding caah cun muihnak chungah luh a herh cang i Thihnak teinak hnga ding caah cun thihnak chungah luh a hau cang i ral tei ding a si ahcun ral lakah luh a hau cang i cucaah cun nan tuah khawh chungmi chung tuahnak hnga ding caah ka ready tuk cang i nan tuah ding vialte zeitluk a har zongah ka luh hnawh cang lai. Nan caan a si. Cip khap ka ti lai lo. Mah ca cun tuak hmanh u, zoh hmanh u, sualnak a kalpitu tuufa khi. Sualnak a phurtu tuufa khi, tuufa bantuk bang in a tuah hi ka 43 ah kan rel bantuk kha si. A hmul me dingmi tu aa ngeih bantuk khan aw an lo tein um ti. Zeiruang aw an lo um? Cu aw an lo in umnak harnak hmun chungah aw an lo tein te ding kha a rat hnawhmi a si caah chung thil kha a luh hnawhmi a si caah muinak ṭhawnnak nan caan a si. Luke 23 tlangbawi upa pawl biakinn cawngtu hna an bawi pawl upa hna an si. Muihnak nih a langhtermi cu ceunak a um lonak. Hika hin muihnak ṭhawnnak a ti. Muihnak a um lo cu ceunak um lonak, ceunak um lo Pathian um lonak, Pathian thei lonak hmun. Cucu Satan a pehnak minung nunnak kha chim duhmi si. Cu muihnak cu hrawh a hau, cu muihnak cu tei a hau. Pathian a duh lomi hna cu Pathian theihnak hnga ding ca thlen piak a hau ca cu ahcun ka lu hau. Pathian a si ti riangmang incarnation minung sinak aa lak timi cu cu kha si kha kha si. Minung tuar hnga ding vialte minung sinak in a tuar. A har tuk ko le thla a cam i Pathian duhnak zulh kha a thim caah a kal. Ceunak um lonak, zungzal nunnak um lonak, zungzal nunnak um lonak, thihnak, pumsa thlarau thihnak a langhter. Muihnak lakah a kalmi cu zungzal nunnak a ngei lo. Zeicahtiah Pathian kha an hmu lo. Pathian an hmuh khawhnak hnga ding caah cun cu muihnak cu phaya te khi ti si nan phu yan tue eri အမှောင်ကိုဖြိုခွင်းပြီးမှအလင်းလင်းစိတ်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုဖျားဒီလောကကိုဆင်းသက်လာတဲ့အတွက်အဲ့ဒီအမှောင်ထဲကိုယေရှုဝင်သွားပြီအဲ့ဒီတေချင်းကိုနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုဖျားတေချင်းမစ်စုမှန်ကိုအောင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်တေချင်းထဲသို့ယေရှုဝင်သွားပြီကျင်ချင်းအမင်္ဂလာကိုနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုဖျားသည်ကျင်ချင်းအမင်္ဂလာထဲသို့ဝင်သွားပြီ Tlangbawi pawl kha raithawinak a thiang bik hmun ah an luh bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah ca raithawinak tiang muihnak teinak hnga ding caah thihnak teinak hnga ding caah a thiang bikmi hmun ah a lut cang. Cu muihnak a ṭhawnnak cu Pathian hmuh khawh loin nunnak kha a si. Pathian duhnak zul lo, Pathian hmuh khawh lo ṭhawnnak nih a ukmi nunnak kha a si. Cu vialte nun a ngeitu cu hodah si? Khuachia le a vancungmi an si. Cu vialte nunnak chungah cun rian an ṭuan. Cucaah minung cu kan hua lo. Sanhedrin le tlangbawi pawl kha hua hna lo, an chung i a ummi muihnak tu kha cu a hua. Doh ding a kal. Cucu Paul zong nih kan dohmi hi minung a si lo ee. Vancung ah a ummi sual ṭhawnnak, khuachia, thli lak a ummi kha kan dohmi a si tiah a rak timi kha si. Muihnak tei dingah muihnak ah a luh ahcun hliamhma hremnak hmuhnak ah luhhnawh a hau. Thihnak tei ding ahcun thihnak ahcun a luh a hau. Cucaah hi vialte mah hi taksa in doh in tei ding ahcun vancungmi tampi au i tei khawh si ko hmanh selaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu kha vialte hlawt ta in harnak chungah a luh kha a si. Catluk cun Pathian nih a kan dawt, kan ca i temtuar innak vialte a tuar. A pa zong nih a kaltak cuahmah lio zongah kha vialte kha midang ca nunnak an hmuh khawh nakhnga ding ca kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi vawlei cung ah hin a ratnak a si. Isaiah 53 paruk in pahra tu kan relmi vialte mi zeipoh hi thisen in nawlbia a hrawhmi paohpaoh hi thisen in khawl a hau bantukin nawlbia a hrawhmi kan caah thisen in a kan khawlpiak. Sualnak hi thisen in thian a hau caah sualnak vialte kan thian khawh nakhnga a thisen in a kan khawlpiak. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawlei cung dihlak ah hin a kan khamh kho ding tu min dang zeihmanh a um lo. Lamkaltu pali 12 a kan hmuh bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih dah ti lo ahcun thisen in a thiangmi thisen nih a khamh khotu um lo caah a kan khamhmi a si. Cu tluk cun Bawipa Jesuh hi kan, kan, a kan dawt. Peter nih Jesuh a hlawt lio ah khan ka rel tikah ka thinlung te ah ka hung, ka hung hmuhmi cu Peter sinah Jesuh nih hitin chim sehlaw a dawh. Taksa dawtnak cu a dong kho. Peter taksa in na ka dawt ka hngal. Sihmanhsehlaw na ka dawt tuk ka hngal. Taksa dawtnak cu harnak ton tikah a ing kho tawn lo. Harnak taktak teitu cu a rak si lo. Ṭhat lio ah i dawt khawh a si. Mi ṭha caah cun nun pek khawh a si. Mi ṭhalo caah nun pek i dawt cu a har taktak. Luke 22 ah kan hmuh, 59 kan hmuh. A voi khat ar khuan hlan ah voi thum a hlawt. Jesuh nih a theih ca a rak thei cia dih. A rak thei cia dih. Jesuh nih a mitsir in a zoh. Peter mah kha kha pei kan rak i chimhmi cu a si cu. Nangmah nih kan dawt na timi cu dawtnak tling a si lo ti cu ka rak hngalh i pei na ka hlawt lai tiah kan rak timi kha a si cu. Asinain kei cu na ka hlawt lawng si loin nangmah ruangah nangmah na ka hlawtmi nakin a har deuhmi harnak ka tuar thluahmah lai a ti. Peter cu a tho i lunghno ngaiin a ṭap. Dawtnak taktak nih mi nunnak a ser. Ral in kan ser hna lio caan zongah a dawtnak taktak kan vun theih lio ahcun kan vun theih taktak tik ahcun lunglawmhnak hmaikhah lonak a cung i dawtnak neihnak mitthli a luang. A sual ti thei bu in zeitik hmanh ah kan philh lai lo timi kha a mitsir ah a hmuh. Na sual ko, ka sual ko ti a thei ko bu ah Peter na sual he kan phaw lai lo. Kan phaw lai lo lawng si lo. Zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Kan dawt zungzal lai. Tia timi kha a mitsir in Jesuh nih a ven ah khan Peter nih a hmuh tikah a celh lo. Oh, hi tluk hin dah a ka dawt mu tiah a mitthli a luang, a ṭap. Cucaah hi vailam hi kan caah a biapi tuk. Hi dawtnak hi kan caah biapi tukmi a si caah vailam tahnak tel loin Khrihfa nun aa thawk kho lo. Khrih tel loin Khrih nun timi um kho lo. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih thihnak caan kan phak lio caan zong ah hin hi Pathian bia thlum nih hin a thihnak sullam nih hin kan nun kan ser seh law vailam ta hlaphuah hla nih a ti bantukin vailam ta hram kan phakpi mi hna cu kan sui luchin dawhtertu an si lai. Vailam ta hram kan phakpi mi hna cu kan sui luchin dawhter tu an si. Zei ruangah misual vialte vailam ta hram an phak lo cu ngaihthiamnak si kho lo. Sual thian khawh si lo. Kan za tein vailamtah hram phak hnu lawng ah a thisen i kholh lawng ah Pathian hmaika ah miding kan si kho timi hi nihin ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. A theitu nan zate Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i a thihnak chungah i hnim in vailamtah hram phak khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak lam pah in a nun pek ding in thawngṭha a ngai i hi thihnak Jesuh Khrih thihnak chungah a rak i hrawmtu Pathian bia in Pathian hla in thazaang a rak latu nan zate cungah kan Pa kan Pathian na dawtnak Jesuh Khrih vel neih zaangfahnak a thiangmi thlarau umpi lam hruainak cu atu in zungzal zungzal tein nan cung cio hmun camcin ko seh.